Mucha atención porque don Rafael González, el cuidador de motos que había resultado herido en el atentado con motocicleta bomba el pasado 12 de junio en Jamundí, falleció en las últimas horas. El hombre permanecía en cuidados intensivos y en días anteriores le habían amputado su brazo derecho. Las autoridades confirmaron su muerte.